Okay, Assalamualaikum and very good morning everyone. So boleh dengar eh suara saya? Boleh. Okay. Boleh. Sebab tadi saya ada problem dengan saya punya headphone. Okay, so kalau boleh dengar okay ya. Eh? Okay, so uh, let's begin our class with Umar Kitab Al-Fatihah. Okay. So, uh, today we will continue, okay, our lecture. Boleh nampak tak saya punya slide? Saya buka ni. Boleh nampak eh? Boleh. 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 Okay. So, saya tak berapa ingat kita stop kat mana. Yang ni saya dah explain ke? Heat capacity? Belum. Ni belum eh? Ni belum eh? Ni semua Belum specific heat capacity of water? Belum, belum masuk 5.3 Okay, sebab saya lost sekejap hmm. Entropy, change dah? Last kat sini eh, checkpoint eh Ya yeah. Okay, okay, thank you Semalam last dekat checkpoint 8 kot Checkpoint 8, checkpoint 8 dah masuk kalorimetri kan? This one? Yes. Oh maksudnya saya dah, dah explain lah this one specific heat, capacity of water. Eh dah. Ah, dah. Dah miss. Sorry miss. Oh okay. Bilang. Sebab saya banyak kelas sebab tu saya tak ingat memang dia stop lain-lain so saya macam lost juga. Okay so tak apa kita okay Andy belum lah eh. Okay so kita recap balik. Okay Uh, I just take uh, for this Kalorimetri uh, lah introduction dia eh. So Now um, Hari ni kita akan banyak belajar on the solving Problems okay so basically Banyak calculation lah yang you akan belajar For today okay so, But before kita pergi pada Solving the problem so nak you nak recap Balik so on the calorimeter Okay we have two types of calorimeter We have uh, And also uh, Coffee cup Okay, constant volume and constant pressure. Okay, basically for bomb calorimeter, this one basically measure combustion, combustion reactions. Okay, for example, you nak tengok calorie of the uh, food. Okay, so nak tengok berapa calorie dia, biasanya kita buat ni lah combustion. Okay, and then for coffee cup calorimeter, kita nak tengok uh, heat transfer lah. Ni yang basic lah, biasa let's say you, you buat reaction, chemical reaction yang biasa kan, you akan pakai this one. Okay, yang penting you have to um, master this one first. Okay, in general, because uh, kita assume that this calorimeter for both lah, bomb and coffee cup, uh, is uh, we are using the isolated Uh, calorimeter. Isolated, kalau you ingat balik, isolated system where um, tak ada heat transfer tak ada juga um, mass transfer maksudnya in terms of matter and also in terms of heat dia tak ada transfer kita assume lah eh okay so bila kita assume macam tu the Q system is equals to zero okay so what is actually um, yang you nak um, apa measure dekat dalam tu basically is the Q of reaction kan reaction yang dalam tu lah kita nak measure but you have to know that you must include because you are using the calorimeter kan. So the calorimeter itself akan ada dia punya Q. Okay. The heat uh, ada heat dia lah kat situ. And then kalau you are using the solution. So the solution itself also akan ada juga um, uh, Q kat situ. Cuma it depends on the question. Sometimes dia maybe dia kata um, the apa calorimeter punya a uh, q is very very small so sampai boleh uh, diabaikan negligible so maksudnya you boleh abaikan this one so you boleh pakai dua saja sometimes dia kata a uh, q calorimeter ada tapi solution macam value tu, tu sangat kecil so you boleh abaikan ah uh, sometimes macam tu so you have to really um Uh, understand the questions, what type of the question yang dia, uh, Information yang dia bagi dalam soalan tu Okay, but uh, of course uh, In general, you have to know lah Dalam sistem akan ada This tree, in general Okay, so for Q calorimeter pula, um, kita biasa Basically akan using the C cal Okay, kita tak ada MC delta T, kita C delta T Saja because for this C Okay, it's actually the mass is already included in this uh, calorimeter. Okay, that's why kalau Q calorimeter, the unit is joule per degree Celsius saja. Okay, kalau solution atau uh, benda lain lah, a, a substance lah, eh, okay, you akan guna mc delta t, so the unit is joule per gram per degree Celsius. Okay, dia different kat situ lah. Okay, so um, Tadi ya, 78 ni. Okay. So, kita dah pergi pada 78 ni macam the basic lah. You want to calculate the specific heat capacity. So, MC delta T kan. So, kita pakai C here is CS lah. Okay. Kalau dia ada perkataan specific here. And then you tengok uh, jawapan dahil pun uh, mesti ada gram lah. Okay. So, Now, kita tengok contoh lain, okay. Determining the quantity of heat from temperature change, okay. So, tengok uh, soalan dia, 250 gram of water was heated and the temperature raised from 25 to 30. So, kat sini, this is T initial, so 30 is T final. So, from here, you can get the delta T, okay. Calculate the heat absorbed by water in kilojoule, okay. You must highlight lah jawapan mesti dalam kilojoule. And then dia bagi specific heat capacity of water. So now um, kalau you tengok dia just dia uh, tak mention anything about calorimeter. Kan? Kalau dia ada mention about calorimeter, so dia akan bagi uh, heat capacity of uh, calorimeter berapa. So kalau dia bagi this one you have to include. Maksudnya dalam you imagine tadi kan? Q system. Dalam tu dia ada Q reaction, ada uh, sorry, ada Q reaction, ada Q solution, ada juga Q cal. So Q reaction ni yang you nak cari sebenarnya basically. Q water here is the Q reaction lah. Tapi basically because uh, in this you only have water which is the solution atau water kat sini. So yang ni dia tak bagi kan. Kalorimeter dia tak bagi. So you tak perlulah buat. That's why this one the solution You can just use as Q water is equal to MC delta T Okay, sebab dia pun dia mention Here heat absorbed by the water Okay, so you just masukkan The value, this is the mass Okay, and then uh, The heat, specific heat Capacity of water and then this is The delta T lah 30 uh, minus 25 Okay, so you dapat macam ni ha? ni lebih ni Straightforward lagi kan Okay, so uh, can you try uh, This checkpoint 9 question 1 calculate the heat release in kilojoule when uh, 6105 gram of ethylene glycol in carried cools from 37 to 25 so this is t eh, sorry this is t initial t final nippon straightforward you got any proper heat release dapat tak sama dengan jawapan dapat dapat eh okey so ni masih straight forward lah cuma kita nampak kat sini uh, the value cools dia biasa kita increase temperature. This one is, uh, dia sejuk from 37 to 25. So that's why the value of the uh, delta T is negative 12 kan. So kat sini you akan dapat jawapan dia in uh, negative sign lah. Okay. So kita masuk pula. Okay. Uh, subtopic, sub subtopic. Sub-subtopic eh. 5.3.3. Heat exchange between two materials at different temperatures. Let's say kita ada dua materials. So here. Kalau ada dua materials kat sini, okay, when two objects at different temperatures, dua-dua tapi dia different temperatures, okay, are placed in contact, okay, heat will flow from higher temperature to lower temperature. Daripada yang panas, dia akan flow kepada yang uh, kurang panas lah. Okay, so heat flow until both material materials reach the same final temperature. So dia akan flow maksudnya ada satu yang panas, satu yang sejuk Okay so dia flow dia akan turun kepada sejuk dan masa sama, -sama sejuk pun akan bergerak juga kepada yang panas. Sampai satu tahap dia akan reach satu final temperature. So in this case uh, final temperature biasanya dia tak akan dapat yang the cold one. Dia akan dapat uh, a little bit increase yang hot tu dia akan turun sikit. Okay. Final dia akan dapat the new temperature lah. Okay. So the amount of heat loss By the hot materials equals to the amount of heat gain by the cold material Maksudnya seberapa banyak yang uh, heat loss daripada yang panas tu Dia akan di oleh apa uh, uh, cold material Okay dia yang terima As in macam you imagine yang sistem dengan surrounding kan Kalau sistem tu Uh, release heat, surrounding akan terima So in this case, hot and cold tu lah Okay, kalau you imagine hot uh, As the system, so we, we Have to imagine that cold as the surrounding The end, terima, okay So in this case, sebenarnya macam saya cakap tadi Flow of the uh, Heat actually boleh dua-dua Okay, tapi uh, Faster rate uh, occurs From uh, hot to cold Okay, kalau you cold to hot Dia punya rate dia a bit slower lah Okay So, that's why because of this one, kita ada hot and cold, okay. Basically, the negative Q hot is equals to Q cold. Sebenarnya daripada sini, because of we want to reach the same final temperature, Q hot is actually plus Q cold is equals to zero. Zero means ya, bila dia reach equilibrium, okay. Kalau you ingat lagi, uh, saya tak ingat bila eh. Uh, chapter, last chapter ku eh. Uh, bila kita reach uh, equilibrium tu okay dia uh, the total is equal to zero lah sebab dia dah tak ada perubahan kan. So from here Q hot plus Q cold equals to zero we when you rearrange balik kita nak dapatkan the equation so negative Q hot is equals to Q cold. Okay so that's why biasanya negative Put as uh, at Q hot lah But later if you just uh, Put in all the um, Apa values Kalau dia perlukan positif, end up dia akan Cancel the value of negative tu Okay so Q negative Q hot equals to Q cold Is uh, also equals to negative MC delta T lah Okay equals to MC delta T for cold So kita tengok contoh kat sini eh So uh, determining the final temperature of thermal equilibrium Okay so now Kalau dapat lah soalan macam ni Again uh, I'm um Saya suka kalau if you do some illustration lah Supaya you nampak kan So basically let's say you have one uh, container Okay ada water kat sini And then kita nak masukkan kat sini cube of aluminium Okay the mass is 32.5 gram Okay initially Temperature is 45.8 Degree Celsius Submerge into water Okay, this water The mass is 105.3 grams And the temperature here is um, 15.4 Okay, 0.4 degree Celsius Okay So, you imagine lah So, maknanya You sekali tengok kat sini We you know that this aluminium is uh, Hotter than Water Okay so dia bagi pula kat sini uh, Dia nak minta calculate the final temperature Macam saya cakap lah this is the initial temperature for aluminium This is the initial temperature for water So at the end dia punya value mesti akan ada in between lah 45.8 and 15.4 Okay so kat mana value tu you have to calculate lah So in this case dia bagi pula specific heat capacity for water And also for aluminium Okay maksudnya this one dia bagi CS eh This is also CS. So daripada sini kita tahu ada satu hot, ada satu cold. So again kita sebenarnya kita start dengan Q hot plus Q cold is is equals to zero. So you rearrange balik equation, you akan dapat macam ni kan? Okay. So yang hot ni you bawa pergi sini lah. You dapat negative Q hot. Okay. So now we know that hot is what? Uh, sorry, aluminium. So negative Q aluminium. So you just substitute all the values. Make sure kalau dia gram mesti gram lah eh. Sini semua gram kan? Okay, now uh, nak selamat kita letak dulu delta T Okay, bila dah settle for delta T baru you masukkan final toilet like initial So final tu kita tak tahu kan So this is the initial for aluminium and this is the initial for uh, water So at the end you akan dapat lah the value eh Okay, okay cuba jawab ni soalan checkpoint 10 ni I think sama juga cuma dia nak specific heat of copper. Tadi kita nak temperature final. Okay, menggunakan cara yang sama. Okay, maybe you can try to illustrate first. Okay ada yang dah siap ke? Ya. Yeah. Okay. So ni tadilah eh. Okay saya uh, I put this one as uh, uh, as a illustration. So you know that the copper is hundred uh, degrees Celsius. Uh, so dia much uh, Uh, hotter than water. So kat sini kita put as copper as the uh, the Q hot lah. Okay. So negative Q copper equals to uh, Q water. Okay. <clears throat> so you just uh, masukkan the value. So you akan dapat the value of uh, CS lah. Now kita nak cari the CS for copper. Okay. So itu um, between two materials uh, with different temperatures. Okay. So now we move to the determining the enthalpy change of a combustion reaction. Okay, enthalpy change is delta H. Okay, kalau Q tadi, kita biasanya kita mention about um, soalan, soalan dia bagi apa eh, heat dia kan. Hmm. Heat lah kot, ah, heat. Heat gain or heat, ah, heat gain or heat release. This one is Q. Kalau kita mention about uh, Entropy change Okay so entropy change is actually delta H Okay so here uh, the This delta H Okay so maknanya uh, Saya rasa tak ada saya mention previously uh, In the slide sebab saya rasa dalam slide pun tak ada uh, You have to know that delta H Is actually Q per mole Okay heat over mole Okay walaupun saya dah pernah explain lah Before this dekat dalam uh, Apa masa kita punya lab session okey cuma dalam slide ni tak ada so uh, I hope you know lah like, uh, what is the relationship between Q and delta H okey so now this is a constant volume okey Bomb kalorimeter so dia bagi mass of naphthalene okey and then consequently the temperature of kalorimeter rose from 20, 28 to 2595 so this is T initial so this is T finals if the heat capacity of the bone calorimeter was 10.17 kJ per degree Celsius. This is heat capacity of calorimeter. Lepas tu kalau tengok, unit dia tak ada gram. Okay, so this is C. C yang besar tu eh. Calculate the enthalpy change for the combustion of naphthalene. Okay, first dapat je soalan macam ni, kita kena make sure, confirmkan dulu lah. This is isolated system. Okay, so kita assume no heat exchange, no matter exchange. So that's why Q system is equal to zero. Okay, so kalau in uh, in general, tadi saya ada cakap Q system is equals to Q calorimeter plus Q water ataupun Q solution. Depends lah eh, kalau pakai solution, solution lah. Kalau water, water lah. Plus Q reaction, right? Is equals to zero. Now, Daripada yang ini. Okay. Kita sebenarnya basically apa yang kita nak cari is this one. Q reaction. Okay. So that's why Q reaction is equals to. Okay. Yang ni you bawa uh, you bawa pindah ke sini dia akan jadi negatif lah kan. Is equals to Q cal plus Q solution. Okay. Tak payah tengok dulu yang ni eh. Tengok yang ni dulu. Okay. Sampai sini faham eh. Now referring to your uh, question again dia ada bagi calorimeter kan calorimeter information punya calorimeter ada so of course you need to calculate to include the heat uh, apa heat for this calorimeter so that's why this one you have to include How about this solution? Ada ke solution dalam ni? Now you tengok, satu dia tak bagi point any specific heat capacity of water ke, of apa ke sebab dia tak mention about water ke apa, dia mention this is a combustion. Walaupun combustion basically sebenarnya ada water kan kat luar tu Tapi here dia tak ada mention apa-apa So in this case solution you tak perlu tengok So here meaning that for this type of question Then Q ratio is equals to Q calorimeter sahaja Okay So faham eh? So that's why saya tak boleh nak kata kalau student tanya Miss kalau soalan macam ni uh, equation mana nak pakai? Uh, saya tak boleh nak suruh you hafal equation ni untuk bom, equation ni untuk ni ke tak boleh You kena tengok soalan tu, apa information dia bagi you have to include, kalau tak ada you just abaikan Okay so in this case, calorimeter saja yang ada So that's why negative Q reaction is equals to C cal delta T, C delta T Okay so this is the calorimeter punya C, uh, heat capacity So delta T you just uh, put in as the final tolak like the initial lah. Okay, so you dapat value. And here, the, the question asks you to determine the enthalpy change. Okay, calculate the enthalpy change. Enthalpy change tadi saya cakap this is the uh, the value, uh, you need to calculate delta H. So the value yang you dapat earlier is Q. Okay, so that's why you need to have delta H is equal to Q per mole. So mol apa you nak cari? Ah, uh, inilah gunanya the mass given in the first sentence ni. 1.435 gram of naphthalene. Sebab ini yang uh, apa? Yang apa? Ada combustion kat sini kan? Naphthalene. This mass. So you have to calculate mole. Okay basically ini mole dia dah siap kira siap-siap lah. You kena calculate lah the mole of naphthalene. So lepas tu you bahagikan dengan mole. Ah, uh, you dapat lah data heat reaction here. Okay. So clear eh? So that's why saya dok mention banyak kali yang penting you kena faham mana okay this in general apa yang kena ada dia ada tiga benda dekat dalam sistem tu water ataupun solution calorimeter and reaction and reaction tu sebenarnya yang you nak cari so sama ada Q reaction equals to Uh, negative Q ration equals to Q cal plus Q water ataupun negative Q ration equals to Q cal saja ataupun boleh juga negative Q ration equals to Q solution saja pun boleh. Okay. So kita tengoklah lah a few uh, examples yang ada kat sini. Okay, satu dah yang ni. Second second examples eh. Determining the entropy change juga. Okay, now the question they give you of, again, this is the mass of the benzoic acid burned in bomb kilometer. So maksudnya dia bakar juga dalam bomb kilometer but you tengok sini containing 2000 gram of water. Now ada air. Okay. Cerita yang tadi tak ada air. Dia bakar je. Okay. The temperature rose from twenty-one point eight four to twenty-five point six seven. So this is T T final. So this is T initial. Calculate the entropy change. Okay dia nak delta H and then the heat capacity of calorimeter and the specific heat capacity of water. Nampak tak dia bagi dua benda. Satu uh, calorimeter punya satu uh, water punya. So that's why in this case Again, Q system is equal to zero kan? So macam saya cakap lah, you keluarkan balik uh, in general Q system is equal to Q water ataupun solution plus Q cal plus Q reaction which is equal to zero. Okay, so now we have water, right? Okay, soalan dia ada bagi 2,000 gram water, dia bagi juga specific heat of water. So you have to include this one, tak boleh abaikan. And then Q calorimeter pun ada this, uh, You have the specific heat uh, Sorry heat capacity of calorimeter So you have to include this one also So meaning that here The negative Q reaction Is now equals to Q water plus Q cal Calorimeter Okay Beza kan dengan yang tadi Yang ini Dia cuma Q cal saja. Sebab dalam soalan Tak ada mention about water Okay So, you kena carilah satu-satu. You calculate for water first and make sure the mass of water, jangan salah ambil eh, mass of water is 2,000 gram, not 1.98. This one is for benzoic acid. Kita nak water kan, 2,000. Okay? So, sorry. Darab dengan ni lah. So, delta T, this is delta T, so you kira lah. And then, Q cal pula. Okay? Okay, satu lagi you have to take note eh. Soalan, dia bagi Q cal. Uh, dalam kilojoule. Take note eh sini kilojoule. Kalau water dalam joule. Okay. So nak senang kalau sini joule after you kira you convert to kilojoule. So but this one is already in kilojoule. Okay. So that bila you dah ni you boleh tambah both dalam kilojoule. Okay. So that's why kat sini dapatlah negative negative curation equals to this one. So this is negative. So you pindah negative kat sini. So the value is negative fifty-two point five two. So betul lah dia release heat kan? Okay. So delta H again ah barulah you cari mol kat sini eh. So mol ni you cari based on this one lah. One point nine eight six two gram over dia punya molar mass dia berapa? Okay, so masuk kat sini dapat mole, then you dapat lah the value for enthalpy change, uh, change of enthalpy. Okay, so clear eh? So you boleh nampak ada beza kan antara dua tu. Okay, cuba jawab soalan ni. Ni saya dah bagi dah siap-siap uh, mole senang sikit nak kira. Boleh jawab jap? Okey, ada dah siap ke? Ha. Yeah. Okey, kita try eh tengok so in this case dia cuma bagi uh, heat capacity of bomb calorimeter. Okey. So this one uh, again dia dia sama juga dia combustion. So so bila dia bagi heat capacity of bomb calorimeter saja, tak ada mention anything about uh, solution, right? So that's why here the Uh, Q reaction is only equal to so Q calorimeter saja. Okay, so tak perlu nak tambah Q water atau Q solution lah. So you just masuk juga macam biasa 4.9 you darab dengan dia punya delta T So dapat value Q reaction and then you bahagi dengan mol So dapat mol daripada sini lah mass over mol mass eh So you dapat uh, the answer like this Okay How about this one? Cuba buat ini Checkpoint 12. Okay. Dah ke? So, uh, for checkpoint 12, basically macam contoh yang number 2 lah. Okay, so again dia masih sama uh, combustion in bomb calorimeter but here uh, uh, they did mention on the, mana tadi ya? Okay. The mass of water ni di, dia bagi. The temperature of the water calorimeter rise from what to what? Okay, from 20 to 24.84. So meaning that you have a uh, water okay in the system. So you need to include the water to calculate the Q reaction lah. Okay, water and of course don't forget to include the Q calorimeter sebab dia ada bagi juga information kat situ kan. Okay? So You have to use this formula lah eh. Q cal plus Q water. So you find the Q water first. Okay. So you dapat dalam bentuk joule because of C calorimeter dalam kilo jou, So better to change to kilo lah. Okay. So that you boleh total up. Macam biasa 13.3 plus 21.8. So this is the Q reaction. Again they ask for the uh, enthalpy change so dia ada mass of carbon here kan so you can divide by the molar mass you dapat mol so bagilah so you akan dapat the enthalpy of fraction 3.94 okay okay so far clear eh uh, kalau dapat soalan macam ni so maknanya dalam kes ni even dia bom bom kalorimeter dia boleh sama ada dia bagi kalorimeter saja dan boleh juga dia bagi water dia include water sekali Okay you just tengok balik apa information given lah in the question Okay so now tadi bomb kilometer kan Kita boleh juga ada lain daripada bomb. Okay for example here determine the enthalpy change of an aqueous reaction Okay ha, yang ni kita dah tak pergi pada bomb, kita pergi pada coffee cup kilometer Okay kalau dia tengok kat sini dia nak delta H juga Okay maknanya dia nak Q per mol So, maknanya nak tak nak, you kena cari Q dulu, lepas tu you kena bagi mode lah. Okay, so here, a little bit different. You have uh, NaOH react with HCl. So, this is neutralization process. Okay, kita buat dulu kat sini eh. So, NaOH base plus acid produce salt plus water dia masukkan kat situ. So uh, dia bagi tahulah kat so kat sini ada value dia kan? Ada volume, ada mol, apa molarity so you boleh dapat berapa mol dia kan? And this one also you have a uh, dia Okey? So nampak kat sini ada 2 mol tau. 2 mol yang berbeza. Okey? And then dia bagi initial temperature for NOH 25, a uh, HCl also 25. So T initial for both is 25 degrees Celsius. After stirring, the final temperature is this one. Okay, so this is T final. Calculate the entropy change. So, samalah dia nak data H. Okay, and assume that total volume is the sum of the individual volume. Okay, ni ada mention kat sini. Biasanya soalan tak ada tau perkataan ni. Assume the total volume. Maknanya you have to imagine you uh, ada HCl kat dalam ni. You masukkan NaOH. So maksudnya volume tu kalau asal ni um, 25 ml you masuk kat sini 50 ml so of course lah akan bertambah tu tak. So dia akan jadi tambah 75 ml. This is the total. Tapi kat sini pun dia ada bagi tahu lah assume that the total volume is the sum of the individual volume. Kalau dia tak bagi tahu, you kena tahu lah. Sebenarnya you mix kan HCL dengan NaOH. Okay, so the density solution ni untuk cari apa? Untuk cari mass lah. Okay, and the specific heat capacity of water dia ni lah. Okay, kenapa dia bagi uh, specific heat capacity of water? Because this is solution. So dia tak akan bagi specific heat capacity of NaOH atau HCL. No, dia akan bagi solvent punya heat uh, specific heat capacity. So which is water lah kita guna water kan as the solvent. And then the mention here. The heat capacity of calorimeter is very small Okay, sebenarnya kalau ikut ayat Very small, thus it is negligible Itu uh, yang paling sesuai lah Okay, so macam mana nak kira First Okay, dalamnya punya uh, nota Dia tulis close Okay, basically this one pun kita assume dia isolated kita assume lah. Maksudnya dia tak ada heat transfer. Tak ada tu, uh, keluar lah. Okey. Macam kita buat untuk bomb lah. Walaupun memang bomb tu lagi bagus pada uh, coffee cup. Tapi kita assume juga this is uh, isolated. Okey. So sama juga konsep dia. Okey. Uh, QR ni. Saya dah tulis banyak kat sini. Q system is equals to Q calorimeter plus Q ration plus Q solution. Samalah. Benda yang sama. Okey. Cuma kita nak cari this is kan uh, q reaction right okay so calorimeter tadi dia kata tak ada betul tak abaikan so tak ada so meaning that negative q reaction is equals to q solution saja okay so macam mana kita nak cari q solution you have to use mass of the solution that's why kalau you perasan dia suruh you ambil total mass kat sini kan because Inilah guna ayat ni Assume that the total volume Is the sum of the individual volume Sebab you mix kan NOH dengan 25 ml Both uh, Ada volume dia Kan Sebab both uh, Solution So that's why Mass here You have to total up 25 plus 50 This is 75 ml kan That's why dia bagi juga Density Because bila density You boleh darabkan You dapatlah 75 gram Okay So kat sini uh, ada extra sikit kalau melibatkan solution, okay. So bila ada mass kat sini 75 gram, uh, CS you boleh ambil solvent dia which is water and then delta T sebab dia punya initial temperature sama. So final you tolak je lah so you dapat delta T. So this is the value of curation, okay. So after that to find the delta H, okay. Untuk neutralization uh, ni yang panjang sikit eh, you need to balance the equation first of course dalam tajuk ni calorimetry untuk neutralization equation ni pun ada markah kalau tak tak buat pun uh, hilang markah lah Okay so equation ni HCl plus NOH produce salt plus water tadi saya dia tunjukkan awal-awal so uh, bila you dah balance kita tahu the ratio is one to one okay this is one this is one lah okay basically mole for each of the NaOH uh, NOH and HCl are different ni 50 darab 0.5 ni 25 darab 25 kan different kan? Eh sorry 25 pula. 25 darab 0.5, 50 darab 0.5. So that's why mole for H is uh, HCl is 0.0125 and OH is 0.025. Okay again kita nak tengok apa sebenarnya? Kita sebenarnya nak tengok mole of water. You nak produce water. Biasanya kita tengok mole of salt kan? Now we are looking for water. Water eh. So mole water mana yang menghasilkan mol yang paling sikit. That's why you we need to use the limiting reactant concept. Sebab ada dua mol yang berbeza kan? Kita tak tahu kita nak guna mol yang mana untuk dapatkan data H ni. Sebab ada dua mol yang berbeza. Kalau before this just uh, copper uh, masukkan dalam tu. So maksudnya mol tu mol copper. Now you ada reaction yang melibatkan dua mol yang berbeza you mixkan. So you kena pilih mol mana because for neutralization okay you belajar uh, tajuk standard uh, enthalpy kan for neutralization is you want you want to produce one mole of water okay so in this case mole you compare of course HCl yang lagi sikit HCl is the limiting reactant so mole water yang you ambil adalah 0.0125 this one okay so Q yang you cari tadi nine, uh, 693 divide by just water so dia dapatlah value dia. Okay? Boleh eh? Clear eh? So dia memang a little bit different lah. Mm, saya ingat soalan kalau final kan, uh, kalau dia tanya soalan ni memang banyak markah dia akan bagi. Biasanya satu soalan ni lima markah terus. Sebab Yelah banyak step. Maksudnya you you kena fahamkan kalorimeter punya sistem kan macam mana ada kalorimeter kena masuk kalorimeter ke tak kena masuk solution. Of course lah uh, solution. Lepas tu you kena kira total. M tu total. So you kena faham juga konsep kan. And then you nak dapatkan data H tu mol tu pula you kena cari limiting reactant. Right That's why the step is very, uh, quite long lah. And this is also the favourite question for the final. Okay. So Cuba kita tengok ni, checkpoint. Cuba jawab. I give you two minutes, two to three minutes. Ni samalah kes dia eh. Okay, in this case dia hmm, um, dia bukanlah neutralization yang biasa tu. Tapi basically you boleh guna method yang sama. Even I Okay. Ada yang dah siap ke? Panjang sikit lah step dia ni. Or maybe kita boleh go through lah eh. Dia punya step by step pada siapa yang tak siap lagi tu. Okay. So this one also uh, kita tengok solution add to solution. Okay. So uh, of course ada solution dalam ni. And then dalam sistem ni dia tak ada mention apa-apa pasal kalorimeter okay so kita boleh abaikan kat situ lah so now the Q reaction is equals to negative Q reaction is equals to Q solution and dia masih tetap sama dia nak cari enthalpy change delta H eh so of course first uh, you need to get the Q solution okay the mass here you still need to find the total mass okay you include lah mass uh, kebetulan volume dia sama kan 50 ml and 50 ml and then density dia bagi one gram per ml. So senang lah. Dia kadang-kadang you kena take down eh density sometimes dia bagi 0.89 ke. Uh, so you have to kira lah dia ada a little bit different lah daripada one uh, gram per ml. Okay. So here bila you darabkan you dah akan dapat mass dia sama dengan volume lah. So 100 gram so you akan masuk kat sini. This is the uh, delta T after you dah kira daripada final uh, final tolak initial. Okay so I, I, rasa tak ada masalah untuk this correction right? Okay, so now um, the mall of, uh, you nak cari mall tu. Okay, so kita tengok kat sini. Um, AG 3 dengan HCL. Dia, kita kat sini, this, this one is not water kan. So bila you kira mall, basically kebetulan pula mall dia sama. 50, 0.1, 50, 0.1 and the ratio is 1 to 1. So tak ada isu limiting rectal lah kat sini. So you can just get the value of mall kat situ. Mana-mana pun sama. So you bahagikan dengan mol tu. Okay. So you dapatlah uh, this uh, value after you dah bahagi, you tukarlah dalam kilo je pun mol. Kalau lah uh, uh, mol ni you kena kiralah dua-dua eh. So kalau ada case macam tadi, uh, ada case satu banyak, satu sikit. Ada case limiting reactant, you can just choose uh, one. Okay. The limiting reactant. So in this case sebab dia sama, you can just pick anyone lah. Mana-mana. Satu eh. Okay. So, so these are the summaries lah for the calorimeter. Okay. So if you have the heat component, reaction and Q calorimeter, so you can just use the C cal uh, apa multiply with delta T. Kalau heat component you ada both, okay, water ataupun solution dengan calorimeter, you have to include calorimeter and water ataupun solution tu lah. Okay, where you have to include MCS delta T plus C delta T. Okay, and if you have only solution with reaction, okay, so the Q reaction is equals to the solution only where the equation is MCS delta T. So, kat sini macam saya cakap lah, you tak boleh hafal bom kilometer pakai formula apa, coffee cup pakai formula apa. You kena juga tengok soalan. Uh, kat situ you akan uh, decide uh, on which uh, equation you need to use Okay based on the component yang ada dekat dalam Sistem yang dia bagi tu Okay So any question so far? Ada apa-apa nak tanya? Sebelum kita tutup kita punya session hari ni Tak ada eh? Okay, uh, by the way, uh, uh, macam biasalah eh, for those yang belum, yang perlu submit jawapan untuk tutorial, please do so, okay, sebelum kelas petang ni.